La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Gloria al Señor. Ama puntata amuychu, amanchakuychu. Imatataq ruwasaq salvo kanaypaq? Imatataq ruwasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristomanya, iñiy Jesucristomanya. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Iñiy Jesucristomanta, iñiy Jesucristomanta. Amén, aleluya. Gloria a Dios. Amén, aleluya. Pasaykami wawqi Emilio, bendito Dios, y nutakiykachiwayku. Aleluya. Gloria a Dios. Tayta Dios, wawqi pani kay tarripi hatunpi bendiciwasun. Gloria a Dios. Gloria a Dios, chaynata. Aleluya. Sirvanchis saldakunchik hatun sunqunchikwan wawqillay panillay chaynallata redes sociales kaqkunatapas saldakunchik hatun kuyakuywan wawqi panikuna. Gloria a Dios. Chaynata taytanchikman yupaychaykusun, alabaykusun. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Himnoykichikta wawqi pani kichaykuychik número 57. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Tiyasqayki wawqi pani alabay taytanchikta. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Diospa Churin Cristo, salvaqniykim kani. Ñuqa churillayki riqsikamullayki. Millay wañuymanmi uraykamurqanki. Yawarllaykiwanmi salvaykuwarqanki. Yana huchaymanta mayllaykuwarqanki. Yana sunqullayta yuraqyachirqanki. Yachaykuychu wawqi pani 97ta. Gloria a Dios. Aleluya. Alabastin yupaychastin wawqillay panillay. Aleluya. Gloria a Dios. Wiñaymanta Wiñaykama Munayniyuq Jesusllay, chakimanta umaykama unqusallam tarikuni. Chakimanta Umaykama unqusqallam tarikuni. Sinchi sinchi churmichasqa sunqullaypas Cristollay, huchallaypas qanrachasqa tuta punchaw ñakarichkan. Huchallaypas qanrachasqa tuta punchaw ñakarichkan. Manam kanchu kuyawaspa Hampimuqmi Señorllay, Aceitewan llusiwaspa nanaynillay samiykachiy. Aceitewan Llusiwaspa nanaynillay samiykachiy. Simillaykim kuyakuywan Rimariwan kuyaqllay. Hampisaykim Illaywan iñikuway illawaspa. Hampisaykim illaywan iñikuway illawaspa. Tukuy sunqu cruzaykiman hamullani salvallay. Yawarllayki chaqchusqawan wiñaypaqña mayllaykuway. Yawarllayki chaqchusqawan wiñaypaqña mayllaykuway. Tukuy sunqu cruzaykiman hamullani salvallay. Yawarllayki chaqchusqawan wiñaypaqña mayllaykuway. Yawarllayki chaqchusqawan wiñaypaqña mayllaykuway. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaq wawqi pani taytanchik yawarninwan mayllaykuwanchik huwaknaña huchapi kachkaptinchik. Gloria a Dios. Chayay wawqi pani puntaman hermanonchik Freddy continuanqa. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Sayaykusunchik wawqi pani. Aleluya. Corokuna pasaykamunqana bendito Dios. Amén. Aleluya. Sayaykuchik kuyasqa paniykuna. Aleluya. Wawqiykuna bendito Dios. Amén. Gloria a Dios. Amén. Takikusunchik. Amén. Gloria, aleluya. Ama manchakuychu nispa. Amén. Aleluya. Chay kurukunam, aleluya, sunqunchikta quebrantan, pero tukuy sunqumanta kispa. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Cristo. Aleluya. Chay pani. Gloria a Dios. Ni aleluya sunqumanta. Aleluya. Gloria Santo. Oh, gloria. Ama manchakuychu, nuqa qanwan kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillayki kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillayki kani. Kallpanchallasayki, yanapallasayki, takyachikusayki puni paña makiwan. Takyachikusayki puni paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqa qanwan kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillayki kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillayki kani. Gracias, gracias Dios nillaykiqa. Kuyay panillay, huchallanchik pampachaykuqa. Salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikqa. Kuyay wawqillay, huchallanchik pampachaykuqa. Salvo masillay. Salvallanchik kutimuspanmi. Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman. Wiña wiñaypaq. Salvallanchik kutimuspanmi. Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman. Wiña wiñaypaq. Salvallanchik kutimuspanmi. Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman. Wiña wiñaypaq. Salvallanchik kutimuspanmi. Takipani, taki wawqi, aleluya. Chuya Espíritu, aleluya. Qamman, ñuqaman, aleluya. Gloria a Dios, yaykamunanpaq. Maymanpani, ukumanchu, aleymanchu, gloria al Señor. Aleluya. Hanaq pachaman ripukunanchikpaq, mana ñakaypi waqananchikpaq, gloria a Dios, aleluya. Gracias a Dios, Tayta, aleluya. Gloria a Dios, amén. Bendito Dios, punta mi hermano Javier. Haykam irmakuykunchik, amén. Gloria a Dios, takikusunchik, amén. Kuruta, bendito Dios, aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Hatunmi Tayta Dios. Haykam hamurqanchik Tayta Dios yupaycha, gloria a Cristo. Tayta Dios bendiciwasun sapakamata, gloria al Señor. Kaypim kachkan Tayta Dios. Haykam yachanchik kaypi Tayta Dios kasqanta, gloria a Cristo. Aleluya. Makikita uqariy alto cieloman, gloria a Cristo. Aleluya. Imaynataq chayaramurqanki Tayta Diospa wasinman, gloria al Señor. Aleluya, aleluya. Kaypim kachkan Tayta Dios, ladoykipi kachkan. Paymi riqsisunki sunquykita. Paymi yachan, gloria a Cristo, ima problemayuq hamusqaykita. Tayta Diosmi riqsisunki, quizás mana fuerzayuq. Aleluya. Quizás saqra nisunki, manam Tayta Diosqa kuyasunkichu qamtaqa nispa. Manam imapaqpas sirvinkichu nisunki, saqra, gloria Señor. Aleluya. Kaypi kachkan Tayta Dios. Imatataq munanki Tayta Dios qampa vidaykipi rurananta? Tayta Diosmi riqsisunki ima sunquwan mañakusqaykita. Tayta Diosmi yachan ima sunquwan kay Tayta Diospa wasinman hamusqaykita. Aleluya. Hayka tiempoñataq Tayta Diospa presencianta mana sentinkichu. Hayka tiempoñataq Tayta Diosmanta karupi hina tarikunki. Como que mana Tayta Dios uyarisunkimanchu hina, gloria a Cristo, aleluya. Pero kaypi kachkanki, gloria al Señor, Tayta Diospa wasinpi. Chayaramunki paypa wasinman. Aleluya. Solamente makikita uqariy hanaq pachaman. Aleluya, paymi riqsisunki. Kuyaykim ni Tayta Diosta kuyaykim. Hamurqani qanmanta necesitasqa. Hamurqani qanmanta yarqasqa. Qampa kuyakuyniykita tariykunaypaqmi hamurqani kay wasikiman. Qampa abrazoykita chaskiqmi hamurqani, Señor. Amaya Dios Taytallay uyaykita ñuqamanta karuncharuychu. Quizás mana kasukusqayrayku. Mana palabraykiman hina kawsasqayrayku. Pero kaqaya kay sunquy, kaqaya kay viday, kaqaya kay kawsayniy, Dios. Aleluya, yupaychaykim, Señor. Aleluya, aleluya, ni Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta, gloria a Cristo. Manam imatapas Tayta Dios munanchu qanmanta. Solamente pay munan, gloria a Cristo, pay yupaychanaykita. Pay alabanaykita, gloria a Cristo. Tayta Diosta ni imataq kay sunquypi, Señor. Kay sunquymi rumirayasqa kachkan. Kay sunqullaymi, Señor, qanmanta karupi. Presenciaykimanta karupi, Señor. Imataq kachkan kay sunquypi? Qampuniya urquruy, Dios Taytallay. Maskaytan munayki, Dios, ñawpaq hina. Sentiytan munayki, Señor, ñawpaq hina presenciaykita. Aleluya, aleluya. Imataq pasachkan vidaywan, Dios? Qamya taspiriway, Dios Taytallay. Aleluya. Santo, Santo, kaypim kachkan Tayta Dios. Tukaykusuyta munasunki, sientiykachiyta munasunki presencianta, chay hatun kuyakuyninta sientiykachiyta munasunki, gloria a Cristo. Pero imaynanpitaq qam indiferente kanki, gloria a Cristo. Sunquykipi kan diferencia, gloria al Señor. Aleluya. Manachu fuerza kan Tayta Dios qayakunaykipaq, gloria a Cristo. Aleluya. Manachu valor kan, gloria al Señor. Tarikunki, gloria a Cristo. Mana fuerzayuq hina, mana palabra kanchu simikipi Tayta Dios yupaychanaykipaq. Como que mana kanchu valor, gloria al Señor. Aleluya, kaypim kachkan Tayta Dios. Chuyam kanki Dios. Alto, alto cielopi tiyakuq Dios Taytallay. Iskayllapas kimsallapas. Ñuqaqa chaypa chawpinpim kachkani ninmi Tayta Dios. Tayta Diosmi maskachkan chiqaqpi yupaychaqkunata, chiqaqpi alabaqkunata, tukuy sunquwan yupaychaqkunata. Qammi kanki chay warmi, qammi kanki chay qhari. Tayta Dios yupaychaq, gloria a Cristo. Aleluya. Santo. Yupaychaykim, Señor. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Tukuy sunquwan. Alabanzas a Dios. Aleluya, aleluya. Santo, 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 Santo. Aleluya. Yupaychaykim, Señor. Yupaychaykim, Dios. Alabanzas al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Makikita uqarispayki niy, gracias, Señor, niy. Gracias. Wasikiman apamusqaykimanta. Gracias kay punchawmanta, vida quwasqaykimanta. Wasikipi tarikusqaymanta, Señor. Aleluya. Gracias, Señor. Aleluya. Takiykusunchik, gloria a Cristo. Ima kusikuyraq kanqa Jesús hamuptin kay pachapi. Ima kusikuyraq kanqa chay punchaw, gloria Señor. Qammi ñuqa hanaq pachaman pasakuptinchik, gloria a Cristo. Pero ima waqayraq kanqa chay punchaw, gloria a Cristo, cuando qam quedarukunki kay allpa pachapi, gloria Señor. Aún Tayta Diosta riqsichkaspa. Pero kachkanraqmi tiempo, gloria Señor. Tukuy sunquwan, gloria Señor, aleluya. Ima kusikuyraq kanqa Jesús hamuptin kay pachapiqa. Ima kusikuyraq kanqa Jesús hamuptin kay pachapiqa. Mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi. Rikuykuspanchik. Gloria a Dios, mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi tukuykuspanchik. Gloria a Dios, ima kusikuyraq kanqa. Tukuy sunquwan, gloria Señor. Aleluya, ima kusikuyraq kanqa chay punchaw. Ima kusikuyraq kanqa Tayta Dios sutikimanta qayaykamusuptiki, gloria a Cristo. Allin chayayta chayaykamunki. Kay ñuqapa kasqayman nisuptiki, gloria Señor. Pero chaykamaya fiel kay, gloria a Cristo. Kuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisun rikuykuspanchik, gloria a Dios. Aleluya. Yupaychay Tayta Diosta, gloria al Señor. Aleluya. Kay pachapiqa mayukuna sachakunam kusikuywan Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik, gloria a Dios. Mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik, gloria a Dios. Amén, gloria al Señor. Alabanzas a Dios. Gloria a Cristo. Hatunmi Tayta Dios. Tayta Diosman gracias quniku, gloria al Señor. Ñuqayku, gloria a Cristo. Grupo 4, perdón, grupo 1, gloria a Cristo. Caballero, gloria al Señor. Tayta Dios bendicionta quykuwanku, gloria a Cristo. Kay servicio diriginaykupaq, gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa kachkantaq especialpas, gloria a Cristo. Aleluya. Pero chaykama, gloria Señor. Pasaykamunankukama, gloria a Cristo, aleluya. Preparaykunam takiykusunchik, gloria. Haykam takiykuyta munanchik, gloria a Cristo, aleluya. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik huk kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Hey, yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Hey, yupaychasun Hey, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Hey, yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun. Hey, yupaychasun. Aleluya. Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Amén. Gloria a Cristo. Aleluya. Chaynaqa, gloria Señor, aleluya. Qué especial, Tayta Diospa, gloria a Cristo, aleluya. Gloria Señor, aleluya. Himno, gloria a Cristo, yachasqallanchikta, gloria Señor. Himno 88, gloria a Cristo, aleluya. Alabanzas a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Hatunmi Tayta Dios. Ima sumaqmi Diosman takikuy, suma sumaqmi paywan kawsakuy, wañuymanta hurquykullawan, sunqullayta tikraykapuwan. Paymi huqarin wakchakunata, tuñichintaqmi millay runata. Takipusaq Taytallaymanqa, Jesusllaywan salvaqllaymanqa. Takipusaq Taytallaymanqa, Jesusllaywan salvaqllaymanqa. Quyllurkunapas yupasqallanmi, chaskakunapas riqsisqallanmi. Diosnillayqa atiyniyuqmi, yachayninpas wiña wiñaymi. Puyullawanmi paqarikamun, sumaq paratam chayaykachimun, qachullantam llanllarikachin, kawsayllantam rikurikachin. Qachullantam llanllarikachin, kawsayllantam rikurikachin. Vicuñakunam tarin qachuta, urpikunapas sumaq mikuy. kusikun unanchasqanwan makillanmanta suyaqkunawan kuyakuni taytallaytaqa sapa punchaw uywaqllaytaqa kuyakuni taytallaytaqa sapa punchaw uywaqllaytaqa. Aleluya. Kuyakunchikmi Tayta Diosta. Haykam kuyanchik Tayta Diosta, gloria Señor. Aleluya. Kuyanchik imarayku porque Tayta Dios ya hatun obrata vidanchikpi rurarqa. Tayta Dios vidaykita cambiaykurqa, gloria Señor, aleluya. Llakikuymanta kusikuyman, gloria Señor, aleluya. Tarinqachuta urpikunapas sumaq takiy sunqumanta, gloria Señor. Kusisqalla purikullanku kawsaykuspa pawaykachanku. Diosmi kusikun unanchasqanwan makillanmanta suyaqkunawan kuyakuni taytallaytaqa sapa punchaw uywaqllaytaqa kuyakuni taytallaytaqa sapa punchaw uywaqllaytaqa. Aleluya. Chay Diostam servinchik, gloria a Cristo. Chay hatun kuyakuq Diostam, gloria a Cristo. Aleluya, gloria a Cristo. Alabanzas a Dios. Hatariykuy, gloria a Cristo. Aleluya, hatariykuy, gloria al Señor. Alabanzas a Dios. Hatunmi Tayta Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Señor, rimapayawanaykitan munani, gloria a Cristo, aleluya. Rimapayawanaykitan munani, Señor. Yarqasqam hamurqani qanmanta. Yakunayasqam hamurqani, Señor. Imaynam taruka, gloria a Cristo. Chunniqpi yakuta maskaq hinam ñuqapas, Señor, hamurqani. Qanmanta yarqasqa. Qanmanta yakunayasqa. Aleluya, aleluya. Gloria a Dios, amén, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Hinalla makikita aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, Taytay, aleluya. Gracias, Señor. Gloria a Dios, Taytay, kay tuta, Señor, rimapayawayku, Señor. Sirvaykipa vidanta, Taytay, usay. Sunquymi, Taytay, yakunayusqa qanmanta. Palabraykiwan, Taytay, kawsariykachiway, Señor, qampa munasqaykita ruwanaypaq. Gloria, Señor, yanapaykuwayku, Taytay. Palabrayki, Taytay, chayachun, Señor, llaqtakunaman. Runamasi, Taytay, qawakamuchkan, Señor, maykunamanta. Quizás, Taytay, unqusqapas, Señor. Pero qamya palabraykiwan, Señor, aleluya. Hampiykuy, Señor, kusiykachiy, Padre amado, aleluya. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Gloria Santo. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Oh Santo, maravilloso, Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Oh Santo. Gloria a Dios, amén, aleluya. Takikusunchik, amén. Gloria al coro, amén, aleluya. Aleluya. Aleluya, makikita warispayki, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Pim niwanchik kanqan terremoto yarqaypas muchuypas entero mundopi. Qillqapim niwanchik kanqan terremoto yarqaypas muchuypas entero mundopi. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallatana alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallatana alaballasunchik. Intipas killapas lliwmi tutayanqa, chaskakunallata Wichikamullanqa. Intipas killapas lliwmi tutayanqa, chaskakunallata Wichikamullanqa. Aleluya, Taytay, aleluya. Chaskiykuwayku, Señor. Sirvaykipa vidanta, Taytay, usay. Yakunayasqanmanta, Taytay. Munanim Dios, Taytay, vidallaykita. Aleluya, vidallayta usay, Señor. Sirvaykipa vidanta usay mastaraq, Señor, aleluya. Tukuy llaqtakunaman Dios Taytay, palabrayki chayananpaq, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Pani wawqichay, makikita huqarispayki, aleluya. Mañakusi sirvanchikpa, aleluya. Kay tuta, aleluya. Palabranta apamunanpaq. Almakunam yakunayasqa, unqusqa tarikuq llaqtakunapi, gloria al Señor Jesucristo. Quizás kaypi ñuqanchik kawsachkanchik kusisqa, aleluya, hawkalla. Llaqtakunapi waqachkan, llaqtakunapi unquchkan, gloria a Jesucristo. Aleluya, Dios Taytay, sirvaykipa vidanta usay, Señor. Ñuqapas munanim Taytay, palabrayki uyarikuyta. Taytay, sunqullaytayá tukaykuy. Sunqullayta, Taytay, quebrantaykuy, Taytay, aleluya. Makikimanmi, Taytay. Churamuniku sirvaykita, Taytay. Yanapaykuy, kallpanchaykuy mastaraq Dios, Tayta, aleluya. Agradecikuyki, Tayta, churiyki Jesuspa sutinpi, Taytay, aleluya, gracias. Kuyasqay paniykuna, aleluya. Hayka rimakuykunchik mamanchikta, gloria a Jesucristo, aleluya. Ñuqapaq hatun privilegio, aleluya, kay tuta, aleluya. Gloria a Jesucristo, aleluya. Siervo, aleluya. Rimakuyki, pastor, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Ñuqanchikwanqa puntaman, amén. Gloria a Jesucristo. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Haykam kusikunchik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Tayta Diosman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Pimanmi kanqa alabanza? Cristonchikman. Apu Diosninchikman alabay, alabay. Kaypim kachkan Diosninchik ñañallaykuna. Kaypim kachkan Taytanchik. Amén. Kuyaqninchik, llakipayakuqninchikmi kaypi kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Kunan tarde martes, sapa martesmi doctrina ñañaykuna. Doctrina yachachikuykuna imapaq miembro de la iglesia kananpaq, kananchikpaq, Tayta Diospa llaqtan kananchikpaq. Mana kaypiqa yaykuspa kutikuychu, huk lawman rin, kay lawman rin, mana. Kayman yaykumuspaqa Tayta Diospim hapipakunanchik. Tayta Diospi hapipakuykuspanchikmi, Tayta Diospa makinpi churakuspanchik, paypa nisqanta ruwasunchik, hinaspanchik payta servikusunchik. Amén. Chaypaqmi doctrina. Haykam kuyankichik? Amén. Haykataq manaraq miembro de la iglesia? ¿Cuántos no son miembros de la iglesia todavía? No se han bautizado. Todos son miembros. Y hay uno, aleluya, dos, tres, cuatro, cinco palmas para Cristo. Qamkunapaqmi kay qillqa kunan. Kay warmikunari haykataq doctrinapi? Huk, iskay, kimsa, joven. A ver, maytaq damakuna? Suqta. Damakunallaraq, makichaykita uqariychik damakuna. Huk, iskay, kimsa, tawa. Tawallachu damakuna. Jovenkunari? Huklla. Amén. Gloria a Dios. Amén. Karqa huk jovenchakuna. Maytaq huk, huk. Amén. Hampas. Amén. Gloria. Ahí falta otra todavía. Falta. ¿Ah? A viajeman pasan. Amén. Kutiramunqaña. Entonces, qamkunam yachaspaykichik willanaykichik kay Diosninchikpa qillqanmanta. Kay Diosninchikpa qillqan preparayqa manam facillachu. Mañakunan tiempo necesitakun. Makinman churakuna hinaspam willana quechuapi. Amén. Chaymi ñuqa nini imaynaraq quechuakuna llapa chachallan huk sunqulla kachwan. Gloria a Jesús. Kunanmi ñuqanchik yachasunchik ima bendicionmi wasinchikpi servicio ruway. Amén. Wasinchikpi culto ruway ima allinmi. Gloria a Jesús. Qallariyninpi wasillapim cultuta ruwarqaku apostolkuna. Amén. Wakinkunam maskanku templota, templota, wasinpi mana mañakunkuchu. Wasinchikpi mañakuna, hinaspapas Diospa wasinman hamuna. Amén. Aleluya. Makichaykitaraq huqariykuy. Hinaspayki ya. Aleluya. Ni papay rimapayaway. Redes sociales ukupipas. Ni tayta Diosninchikta rimapayaway Diosllay. Hatun Diosmi kanki qam papallay. Qampa makiykipi ñuqa churakullani. Aleluya rimapayawanaykipaq, yachachiwanaykipaq. Makiykimanmi churakullani taytallay. Huchasapa kasqayta riqsikuspay. Mana allin kawsasqayta riqsikuspay. Oh, requema arriba baba y que le bella saya. Gloria, gloria, gloria. Aleluya, aleluya, aleluya. Gracias, Taytay. Hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya, adora y Tayta Dios, adora. Kuyaykikum papallay. Kuyaykikum taytallay. Salvay llapallan quechua rimaqkunata. Wak Bolivia lawpi taytay llapachallanta salvay. Musota. Aleluya. Aleluya. Damakunata, caballerokunata. Llapallan quechua rimaqta maypi kasqanta. Salvay taytallay. Wak Paucar del Sarasara nisqan. Wak San Sebastián Oyolo. Wak Ale Cora Chaviña. Lucanas. Tukuy lawpi quechua rimaqkuna chiqirichkan. Mana pastorniyuq taytallay. Qamya rimapayaykuy. Qamya yachaykachiy llapanta. Aleluya, aleluya. Aleluya. Gracias, Tayta. Aleluya. Gloria a Dios. Gracias. Saludaykusunchik. Amén. Makichaykita llapaykichik uqarichik ñuqanchikta saludamuachkanchik llaqtakunamanta. Wak Apurima llaqtamanta saludamuachkanchik Ayacucho llaqtamanta. Huancavelica llaqtamanta saludamuachkanchik. Rimakuykuachkanchik kusikuspanku. Suyachkanku kay qillqata Cusco lawpi. Wak ñañanchik Cirila esposunwan obrata ruwachkanku aklawpi. Aleluya, gracias kachun Diosninchikman. Gracias, amén. Pastor Juan Quispe, haykam kusikunkichik. Amén. Ñañanchik, sierva de Dios, amén. Susanita, paypa esposonmi, paykunapas obrata ruwachkanku quechuapi. Obrata ruwachkanku iskayninpi, quechuapi, castellanupi. Chay Andahuaylas llaqta bilingüe, amén. Iskayninpi parlanku Andahuaylaspi. Chaytam Tayta Dios munan iskayninpi rimananchikta. Amén. Ama niychu yachaymanchu castellanuta yachanayki castellanuta. Allinta rimanayki quechuata, allinta rimanayki castellanuta. Amén. Idiomakunaqa allinmi, amén, almakunapaq, almakunapaq, ñuqanchik rimananchikpaq. Dina Morales, San Hilarión, Tayta Dios saminchachun, gracias. Dominga Chino Arequipa, Tayta Dios saminchasunki. Olimpio Coronel, Huancayo, Tayta Dios saminchachun. Tukuy Arequipa, Huancayo, aleluya. Yani Moreno, Tayta Dios saminchachun, Yani. Néstor Maraza, Moquegua lawpi, gloria a Dios. María Cruz, Luz Garamendi, Tayta Dios saminchasunki, qamtapas. Domitila Aylas, Mari Arango, Claudia Quicaña, Ofelia Quispe, Angelino Araujo, gloria a Dios. Haykam chaskikunkichik saludota, turinchikuna, ñañanchikuna. Aleluya, Tayta Diosman kachun gloria. Payman kachun alabanza, ñañallaykuna. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Kichaykusunchik kunan Tayta Diospa qillqanta. Niraykichikña imatam ñuqanchik. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Génesis, aleluya, capítulo 2. Gloria a Jesús. Verso 18. Chayllata, amén. Gracias, Taytallay. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Chaymantam Tayta Dios nirqa, Qaripa sapallan kayninqa manam allinchu. Yanapaqnintayá paypaq hina ruwapusaq. Papallay Dioslláy, saminchay qillqaykita, rimapayay Taytay kay runasimi rimaqkunaman, quechua rimaqkunaman, asuykuy sunqunman, papallay, llakipayaykuwayku Dioslláy. Mañakuy ñañallay, mañakuy. Yachachiway qillqaykita, ñuqapas yachachinaypaq. Necesitaykim papallay niy, necesitaykim Diosllay. Hamuy vidayman, hamuy vidayman taytallay. Y requema arriba vayasaya. Gloria, gloria, gloria. Kuyaykim taytay, kuyaykim. Gracias, Señor. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna. Tiyachaykuychik. Aleluya. Hinaspa graciasta Tayta Diosman qusunchik. Imayna Tayta Dios revelan vidan revelan qillqanta ñuqanchikpaq, riqsinanchikpaq, imaymanta hamusqanchikta yachananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Qallariyninpi ñañaykuna nin kay qillqa sumaq qillqa Tayta Diospa qillqan, Tayta Diospa simin willakamun qallariyninpiqa qarillam sapallan karqa. Aleluya, qallariyninpi. Wakin mana umayuq runakunam nin, kayqa mana imallamantam lluqsirun nispa, mana rikurirun nispa, mana chaynachu. Tayta Diosmi unancharqa qarita primero, sapallan karqa, sapallan, aleluya. Pero Tayta Dios qawarqa sapallan kasqanta. Tayta Dios riqsiwanchikmi ñañaykuna turaykuna. Tayta Dios yachanmi ima necesidad vidanchikpi kanantapas. Qawaykurqa sapallanta hinaspanmi nirqa pay manam allinchu sapallan. Kay qari kananma allinchu. Yanapaqnintayá paypaq hina ruwapusaq. Ima ninmi? Yanapananpaqyá paypaq hina. Chay warmiykiqa qampaq hina. Amén. Aleluya. Paypaq hina ruwarusaq yanapananpaq. Imapaqmi warmi? Yanapananpaq. Amén. Kanan ñuqanchik qawachkanchik ayllumanta. Entonces, warmiqa yanapanan imapi? Wawakuna hamuptin yanapanan, aleluya, alimentonpi, aleluya, hinaspa ima necesidad kasqanpi qusanta yanapanan. Qusanmi responsable wawakuna allin alimentoyuq kanan, wawakuna allin educacionniyuq kanan. Qarikunam responsable. Amén. Chaymi qarikuna kusikuychik warmiykichikmanta. Tayta Diosmi nirqa mam allinchu kay qari sapallan kanan. Quykapusaq paypaq hina. Ima sumaqmi kay qillqa. Paypaq hina. Gloria al Señor, aleluya. Paypaq hina. Amén. May imaymantataq Tayta Dios rimachkarqa kay sumaq qillqata qallariyninmantapacha. Ña pasarunña achka wata qipa. Amén. Kay palabra runakunaman yachachichkan imayna qallariyninpi kasqanta. Imayna matrimonio qallariyninpi kasqanta. Chaymi willakamun qariqa sapallanraq karqa. Chaymanta Tayta Dios quykurqa paypaq hina, agradonpaq hina. Chaymi Adán warminta rikuykuspa admiracionwan qawarqa. Hinaspa kuyakuywan qawarqa. Tayta Dios ruwasqanqa allinmi ñañaykuna. Tayta Diospa unanchasqanqa suma-sumaqmi, alli-allinmi. Gloria a Dios, haykam amén ninkichik. Allinmi, hatunmi. Gloria a Jesús. Qawaykuspa pay nirqa, Way, kay warmiqa aychaymanta, tulluymanta nisparaq nirqa. Pay suticharqa, warmim sutin kanqa nispa. Chaymantam Tayta Dios nirqa, amén, kikin pay, amén, ima nichwanmi quechuapi, Los unió. Ima nirqa? Kuskancharqa. Gracias. Kuskancharqa kikin Tayta Dios. Kuskancharqa. Hinaspa nirqa, warmi qarim tayta mamanta saqinqa, hinaspam paykuna huk sunqulla kawsanqaku, huk aycha hinalla purinqaku. Saqinaykim tayta mamaykita, warmiykitapas saqinayki, huk sunqulla warmiykiwan purinaykipaq. Chaymi huk sunqulla kaspaqa mana qawawaqchu pitapas, huk warmita, huk qarita qawawaqchu. Chaynaspaykiqa huchaman yaykuchkanki, manallam vidayki allinchu kanqa. Huk sunqulla kaptiykichikmi allin kanqa wawaykichik, allin kanqa, gloria a Dios, aylluykichik. Tayta Diosta kasukuspa kawsaspaqa allinninchikpaqmi chayna purinchik. Kasukunaykim Tayta Diospa siminta, Tayta Diospa qillqantam kasukunayki. Aleluya. Maypitaq kachkarqa paykuna? Maypitaq qallariyninmanta kay matrimoniota churarqa Tayta Dios? Amén. Huerto del Edén sutiyuqpi. Manam churaykurqachu, amén, urqu puntapi mana imayuqpi, qalay qalapi, mana. Churaykurqa Huerto del Edén. Amén. Chaymi matrimoniokuna yaykurun luna de miel, paykuna kanku, amén, yaqa chay Huerto del Edenpi hina. Kusisqallaña, sumaqllaña qallariyninpi. Chaynam paykunapas karqa qallariyninpi kusisqallaña, kuyapayakuspanku, amén, respetanakuspanku. Pero chaymantam hamurqa hucha. Hucha. Chaymi achka matrimoniokuna allin qallarin, allin kuyanakuspa purinku. Matrimoniomantam rimachkani, manam rimachkanichu uywanakuymanta, manam rimachkanichu sirvinakuymanta, matrimoniomanta. Wakinkunam uywanakunku, mana matrimonio kanchu, utaq warmi mana munanchu, utaq qhari mana munanchu. Allinmi chaynallam imataq kay, kayna igualchallam casado kay, manam igualchallachu. Tayta Diosta kasukuymi valen, ñañaykuna. Chay qhari, chay warmi ninku igualla, igualla saqrapam munasqanta ruwachkan. Chaymi vidan llaki llaki. Chaymi, gloria al Señor, wawakunapas ñakarin. Chaymi kanan responsabilidad ñañaykuna. Amén. Wawanchikwan, qusaykichikwan, warmiykichikwan. Responsabilidad kanan. Gloria al Señor. Entonces, aleluya, chaymantam qallaykurqa. Aleluya. Ayllu, familia. Amén. Chaymi karqa imamantapas primero. Castellanopim nin la primera institución divina. Castellanopi qallariyninpi karqa ayllu, familia, matrimonio. Imamantapas karqa chaymi ñañaykuna. Matrimonio. Tayta Diospa unanchasqan matrimonio. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Respetana matrimoniota. Aleluya. Así que ñañaykuna, gloria al Señor. Huktawan nisqaykichik, Tayta Diospa siminta kasukuy. Ama uywanakuychu, ama servinakuychu. Casarakuy chay qhariwan, chay warmiwan. Allin respetana kachun qhari, allin respetana kachun warmi. Chay uywanakuypiqa manañam valinchu vidayki. Uywanakuypiqa mana kanchu respeto. Qhari nin callepi solterom kani nispa. Wawankuna kachkan, warmin kachkan wasinpi, solterom kani, mana kanchu aru. Warmipas nin, mana chay qhariwan chaypi kachkani, pero manan qusaychu, manan kuyanichu, chaypi kachkan wasiypi. Pero matrimonio kaptinqa kanmi respeto. Amén. Matrimonio kaptinqa. Gloria a Dios. Aleluya. Tayta Diosman kachun gloria. Chaymi runakuna yachachun, llapan yachachun, umanman churachun, matrimonioqa mam runapa unanchasqanchu. Ni ima qharipa, ni ima warmipa, ni Satanaspa, ni religionpa. Kikin Diosmi ruwarqa matrimoniota. Kikin Diosmi unancharqa matrimoniota. Aleluya. Así que ñañallay, gloria al Señor. Amén. Chaypim huchayaykururqa, yachankichikña qamkuna, imayna huchayaykusqanta. Imaynam huchayaykururqa? Wakinkunam nin, Evam culpayuq, Evam kasurqa chay culebrata, chay saqrata. Amén. Pero pay sapallanmi huchapakunman karqa, qusanpas karqa cómplice. Qusanmanpas apaykurqa chay fruto prohibido nisqanta, paypas mikuykurqa, hinaspa huchapakurqa Tayta Diospa contranpi. Tayta Dios nirqa claro y clarota. Tayta Dios nirqa claro y clarota. Amén nirqa yanqataq rimachkaykichik qamkunaman. Kayta ruwaspaykichikqa wañunkichikmi. Chaymi chay hucha, amén, hucha chay chay sacha hina. Sichu qam huchapakunki adulteriowan, amén, chay concubinato chaykunawan huchapakunki, wañunki espiritualmente. Gloria a Dios. Pero sichu qam mana chayta ruwankichu, kusisqa kawsanki, wiña wiñaypaq kawsanki. Gloria kachun Tayta Diosman. Gloria kachun ñañaykuna. Gloria a Jesús. Chaymi, aleluya, ña qam kachkanki casado, casada, wawasapa kachkanki, achka wawayuq, imatataq ruwanayki? Huñunayki wawaykita, yachachinayki wawaykita, wawayki kachkan qillqa, Proverbios 22:6, ima ninmi? Wawaykita yachachiy taksanmanta. Amén. Taksanmanta yachachispayki, manam qunqanqachu, aswanmi qamta agradecekusunki wawayki taksanmanta yachachiptiyki. Pero kay tiempopim tayta mamakuna mana rimapayanchu wawanta. Manam rimapayanchu. Aleluya. Rimapayay wawaykita, rimapayay. Tayta Diosta kasukuy. Tayta Diosmi nin rimapayanaykin wawaykita. Yachayniyuq runaqa. Amén. Proverbios 6. Yachayniyuq runachu kanki? Amén. Aleluya. Proverbios 6, 22. Claro, claro kachkan kay Diosninchikpa qillqan. Aleluya. Chaykunam, amén. Principalmente kay rimachkan 21 manta. Sunquykipi waqaychay. 22. Aleluya. Aleluya. Amén. Proverbios 22, 6. Chaypichu kachkanki. Aleluya. Gloria a Dios. Warmataqa o wawataqa churikitaqa imaynam kasunantayá yachachiy. Chay kasukuypim bendición. Qamta kasukusunki wawayki allin kawsaypim purichkan. Tayta Diospa qellqanta kasukunqa wawayki allin kawsaypim purichkan. Taksachanmanta. Amén. Kasuchikuy wawaykiwan. Yuyaqña kaspapas chay yachaqmantaqa manam sapaqchakunqachu. Chay yachaykunamanta. Ima yachaykunamanta? Tayta Diospa qellqanmanta. Chaymi tayta mama yachanan Tayta Diospa qellqanmanta. Ima imam ñañaykuna ñakasqa purin runakuna Tayta Diosta mana kasukuqkuna. Yacharankichikchu. Amén. Achkan runakuna purinku mana Tayta Diosta kasukunkuchu. Hinaspapas mana Tayta Diosta kasukunkuchu, wawankunatapas nichkan, allinmi chay, corriy imatapas ruway, tumakamuy, huk warmiwan, iskay warmiwan puñumuy, imatapas ruwamuy. Chaynapim yachachichkan kikin taytan. Porque kikin taytan chayna purichkan adulteriopi, chayna purichkan, amén, imam chay huchapakuy. Wakinninku waqrakuy, aw? Waqrakuypi kachkanku. Aleluya, huchapi kachkanku. Wawanpas chaynallataq. Pero chaykunaqa llakipim purinku. Chaykunaqa, amén, mana allin kawsaypi, huchapi. Sichu qam purinki huchapi Tayta Diospa qayllanpi, ñañallay, turallay, vidaykiqa mana allinqachu. Riqsikunaykim imayna huchapi purisqaykita, imayna huchapi purirqanki mana kay qellqa yachaspayki, Pero kunanqa yachachkankiña kay qillqata, hinaspaykim qam wanakunayki chay huchamanta, aylluykiwan huklla kanayki. Gloria a Dios. Aylluykiwan huklla kanayki. Esposaykiwan huklla. Wawaykikunawanpas mana wawaykikuna chiqi chiqi kanmanchu. Wakinkunam, aleluya, wawanta entregaykun tiyanman, abuelanman, wawankunata. Chaypi chay wawakuna ñakarin. Tiyun violarun, primun violarun. Chay wawata, warmi wawata o qhari wawata. Mana tayta mama responsabilidad kanchu uywananpaq. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosqa huwanchik wawanchikkunata kuyapayaspa ñuqanchik paykunata, amén, uywananchikpaq. Allinta uywananchikpaq. Tenemos que proteger. Quechuapi imataq proteger? Imanasunmi? Protegesun. Gloria a Dios. Proteger. O sea, qam cuidanki imamantapas. Qawaykunki warma wawaykita huk qhari corrikachanqa, qayanayki, churanayki policiaman. Kay qarim wawayta qatikachachkan. Amén. Aysarun qarikuna, mana Tayta Dios manchakuq. Hinaspa chay abusarun wawata. Chaytam qam cuidanayki. Cuidanayki warmi wawaykita, qhari wawaykita. Saqrapa munasqanmi chay. Wawakuna llakisqa purinan, violasqa. Wawakuna complejado purinan. Suwaman apan, apan huchaman, tukuy lawman apan. Poder en la sangre de Cristo, amén. Poder en la sangre de Jesús. Aleluya, alabay Tayta Diosta. Alabay Diosninchikta. Chaymi yachachinayki. Hatun responsabilidad tayta mamapaq. Amén. Huk huk ancianom ñuqata kaynata niwan. Sierva ñuqa yapaypa ya watan 80 años. Ma ñuqa nunca warmiyta engañaranichu nispa nin. Imanasqa mana engañaranichu warmiyta? Papaymi karqa evangélico. Papaymi niwarqa, hamuy kayta, liy kay Bibliata. Ima ninmi kay Biblia? Amén. Chaypim nisqa Bibliapi. Tayta Diostam qam kuyanki tukuy sunquykiwan. Hinaspam ama huchapakunkichu imawanpas. Sichu qam mana huchapakunkichu, allinmi kawsanki. Hinaspapas aylluykiwan kaq mirayniykiwan, mirayniyki lliw mirayniykim saminchasqa kanqa. Chayta uyarispaymi ñuqa nirqani, ñuqaqa Tayta Diosta kasukusaq, mana mirayniykuna huchapi kananta munanichu, ni desgraciapi kananta munanichu, nitaqmi Tayta Diospa qayllanpi huchapakunanta munanichu. Hinaspa ñuqa mañakuni nin, sapa punchawmi mañakuni wawaykunapaq, mañakuni willkaykunapaq, willkaykunapa wawanpaqpas mañakuchkani. Imayna chay ayllu, gloria a Dios, aleluya. Matrimonio. Amén. Taksanmanta, takwillasqa. Pero wakinkuna tayta maman yachachin. Amén. Bibliata qaway. Ima ninmi Biblia? Gloria a Dios. Yachay ima nisqanta, Biblia nisqanta. Pero mana kasunkuchu. Ima ninmi wawakunapaq Biblia? Efesios 6, ¿no? Capítulo 4 nin, tayta mamaykitaqa kasukuy. Tayta mamaykitaqa uyariy. Tayta mamaykipa nisqanqa allinmi. Ama kutipakuychu. Ama niychu qamqa imatam yachanki. Vidayqa ñuqapam, ama niychu. Uyariy tayta mamaykita. Amén. Gloria a Dios. Wawakunapaq. Kaq tayta mamanpaqpas nin, ama ñakarichiychu wawaykita. Wakin tayta mamakuna ñakarichin, riman llutanta, sientichin sunqunpi wawakunata. No provoques a ira, ama rabiachiychu, rabiachinaykichu wawaykita. Mañakuy, yachachiy. Quizás qamta tayta mamayki mana yachachisurankichu, pero qamqa yachachiyña wawaykikunata. Qamqa qawachiyña Bibliapi. Niy, ima ninmi kaypi niy. Palabran nisqanmi valen. Amén. Aleluya. Imayna kawsananta ya yachachiy. Imaynam kawsana, mana ñuqanchikqa kawsasunchu mundo hinachu. Ñuqanchikqa Tayta Diospa llaqtanmi kanchik. Ñuqanchikqa Tayta Diospa, aleluya, Señorninchik Jesucristopa yawarninpa chaninmi kanchik. Ale, haykam chayna kanchik, ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Deuteronomio libropipas, gloria al Señor, nin kay qillqa, Deuteronomio, Antiguo Testamentopi pacha. Antiguo Testamentopi. Gloria al nombre del Señor. Amén. Aleluya. Kichaykuy, yachanaykipaq, markay. Bibliata qawanaykipaq. Qam, amén. Qawaspayki, sunquykiman churanaykipaq. Aleluya. Kaypi nin 6, 6, 9. Gloria a Jesús. Aleluya. Kay pim nichkan, kaypi pim rimachkan, Tayta Diosninchik. Kay kamachisqaykunatam sunquykipi waqaychanki. Pim rimachkan, Tayta Diosninchik. Ima ninmi? Kay kamachisqaykunata. Maypim kachkan paypa kamachikusqan? Kay qillqapi. Kaypim kachkan. Chaytam qawanayki hinaspa kasukunayki. Kamachisqaykunatam sunquykipi waqaychanki. Sunquykipim waqaychanayki. Ima ninmi palabra? Suwakuna, llullakuna, taytacha, mamacha kuyaqkuna, layqaman riqkuna manam yaykunqachu hanaq pachaman. Llullakuna, huchapi kaqkuna manam yaykunqachu. Pikunataq yaykunqa? Chuya puriqkuna, chay millaykuna saqiqkuna yaykunqa Tayta Diospa qayllanman. Cristo chaskikuqkuna, musuq kawsaypi puriqkuna. Aylluykiqa purinan musuq kawsaypi. Amén. Tayta mama purinan musuq kawsaypi. Wawaykichik purinan musuq kawsaypi. Entonces musuq kawsaypi purinapaq Cristo vidanchikpi kanan, Cristo ayllunchikpi kanan. Mañakuna, huñunakuna, sapa punchaw huk ratullapas mañaykukunapaq, Tayta Diosta mañaykukunapaq. Tayta Dios qawawachkanchikmi, ñañaykuna. Tayta Diosqa ñuqanchikwanmi kachkan. Mundo purichkan llakipi, pero ñuqanchikqa purichkanchik Tayta Diospa makinpi. Haykam yachankichik? Aleluya. Entonces kay kamachikuykunata qam sunquykipi churanayki, sunquykipi waqaychanayki. Imanintaq Tayta Dios? Mana ñuqaqa Taytallay pampachawayman kasukunichu ninayki. Uyariykuni palabraykita ni yachachinichu wawayta. Niwanki ñuqata yachachiy wawaykita. Pero mana kanchu valorniyki, mana kanchu, aleluya, autoridad, mana kanchu imapas. Uyarichkanki kay palabrata, mana qam rimapayaykunkichu wawaykita. Haykataq rimapayaykunkichik wawaykichikta? Kunanmanta rimapayankichik. Rimapayankichik. Hinaspam churikikunaman sapa kutilla yachachinkichik. Imatam yachachinkichik? Kay palabra sunquykipi kaptin. Kay palabra waqaychasqa sunquykipi kasqanta. Gloria a Jesús. Hinaspam sapa kutilla yachachinki wasiykipi, wasiykipi, tutallamanta tardeyaykuqta puñuna hora, hinaspapas callepipas, ñanpipas. Gloria a Jesús. Kay kamachikuykunataqa señalta hinam churanki. Amén. Ninmi kaypi brazaleta hinawan. Wasikipa punkunkunapi, pilarninkunapim churanki. Tayta Diosmi nin, ñuqam qamta riqsiyki nin. Qamtam yachachisqayki imayna purinaykita. Hinaspapas nin Tayta Dios, ñuqam qamkunapa ñanniykichikta, aleluya, cuidasaq. Qamkuna lluqsiptiykichik, wasiykimanta lluqsiykunkichik, qanwan kasaq. Kutiykunkichik, ñuqawan kasaq. Ñuqam qamkunawan kasaq. Aleluya. Sichu ñuqanchikwan kachkan Tayta Dios, may risqanchikpi, lluqsisqanchikpi, kutimusqanchikpi, imaynataq kawsananchik? Chuyam kawsananchik. Tayta Diospa qayllanpim purichkanchik, ñañaykuna, turaykuna. Tayta Diospa qayllanpim purichkanchik. Amén. Sichu ñuqanchik predicasunchik kay palabrata, hinaspa mana yuyasunchu Tayta Dios qawasqanchikta, mana yuyasunchu Tayta Dios ñuqanchikwan kasqanta, imapaqmi valen kay palabra predicasqanchik? Imapaqmi valen kay palabra leesqanchik mana sunqunchikman churaptinchik? Guardaychik, churaychik sunquykichikman qillqata ninmi. Tayta Diosmi nin chaynata. Pim nin? Tayta Dios. Qam yachaspayki churiykikunaman yachachiy. Imatamá yachan, yachachinki, mana qam yachankichu, mana munankichu Biblia nisqanta ni, aleluya, yachankichu imatapas. Kanki ignorante totalmente, mana ñawiyuq kanki. Chaymi Tayta Dios rimapayasunki, qam yachanaykipaq, wawaykikunaman yachachinaykipaq. Fuerza, manachu kan fuerza? Quizás ninki qam mana atiymanchu, kanchu fuerza, kanchu valor, mana kanchu atiy, manam mama wawaykunaqa uyariwanmanchu, wawaykunaqa asikuwanqa, wawaykunaqa burlakuwanqa. Mañakuy Tayta Diosta autoridad qusunaykipaq, mañakuy Tayta Diosta yachay Tayta Dios qusunaykipaq. Allinmi kay kawsay ñañaykuna. Allinmi Diosninchikpaq qillqan. Wakin tayta mamakuna al estudios estudiarunku kan carrerankuna, pero paykuna, aleluya, mana rimanku paykuna qurimanta, qullqimanta, y política imamantapas rimanku. Pero mana rimankuchu Tayta Diospa voluntadninmanta. Manam rimankuchu qispinamanta. Manam rimankuchu wiñay kawsaymanta. Manam rimankuchu imayna Tayta Diosta kusichinata. Tayta Diosninchiktaqa kusichinanchikmi. Paypas kusichiwanchik ñañaykuna. Milagrokunata ruwaspa paypas kusichiwanchik. Bendicionkuna saminchawanchik ñañaykuna. Haykam saminchasqa kankichik. Yaqa llapanchik purinchik saminchasqa. Aleluya, saminchasqa. Kaypi kachkan achka matrimoniokuna. Purirqaku llakisqa, mana entiendenakurqakuchu. Kunanqa allin kawsachkanku. Entiendenakunku, rimanakunku, hinaspa acuerdopi churakunku. Hinaspa qunqurinku, mañakunku Tayta Diosta. Hinaspa nin, Taytallay yachachiwayku imaynataq rimasaqku wawaykuwan. Wak wak wawayman allinta purinchu. Wak wawaymi purichkan huk warmiwan, mana qampa voluntadniyki warmiwan, huk qhariwan. Amén. Adolescentekuna enamorakun ima qharipim. Gloria al Señor, mana yachayniyuq, mana Tayta Dios kuyaq qharipi, mundo kuyaq, tusuykuna. Aleluya. Aleluya, pensamienton paypaqa mana allinchu. Qawana tayta mama chaytapas. Pero allinman chayanchik imawanmi? Oracionwan. Amén. Chaymi wasinchikpi huñunakuspa yachachina kay palabrata. Imanasqam hayawan kay palabram nin yachachinaysqan. Hamuy, qam ñuqam hina joven kaspay mana kasukuranichu mamayta ninayki. Huchapakurqani, ñakarirqani, waqarqani. Mana allin qhariwan casarakurqani, mana allin warmiwan casarakurqani. Mana munanichu qam chayna purinaykita. Uyariway wawallay, suyay Tayta Diospi. Tayta Diosmi qusunki. Tayta Diosmi qusunki. Alli qharita, alli warmita. Aleluya, allinña kawsanaykipaq, ama ñuqa hina waqanaykipaq. A ver, willaykuway mamallay, imaynataq chay? Chaypim tiyanayki, willanayki. Hinaspam tayta mamaqa kanan Santo Espirituwan huntasqa. Santo Espirituwan huntasqa kaspaykiqa yachachinki allinta wawaykita. Santo Espíritu vidaykipi kaptinqa simiykipas allin yachayniyuqmi kanqa. Chaypi wawayki uyarisunki. Chaypi wawayki qhari kaspa warmi kaspa uyarisunki. Hinaspañataqmi tapukunqa, Mamay allinchu kay ruwasqay? Papay allinchu kay ruwasqay? Kaytam piensachkani. Qam ninki allinmi wawallay utaq ninki mam allinchu. Ñuqanchik yachanchikmi, mayorkuna yachanchikmi ima allin kasqanta, ima mana allin kasqanta. Chaynachu manachu? Gloria a Jesús. Amén. Chaymi kay doctrinapi nin, sichu qam bautizakuyta munanki, wasiykipim qampas mañakunayki. Manam kayllapichu, wasiykipi. Llapallan aylluyki yachanan qam Cristopa wawan kasqayki. Llapachallan yachanan wawayki, warmiyki, qusayki, porque manam casi manam conviertikunkuchu llapachallan. Amén. Sino huk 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 punchaw huk, huk killa huk, chayna. Amén. Entonces, qam sapallayki cristiano kanki. Quizás kanki qhari utaq warmi. Gloria a Dios. Aleluya. Entonces, qamta qawasunki. Hatarisqaykita ima ruwasqaykita Tayta Dios qawasunki principalmente. Diosninchik qawawanchik imatam ñuqanchik ña kan Cristo vidanchikpi sunqunchikpi imaynata hatarinki. Paykuna hina sukakustin mundopa takinta takistin icha qamqa aleluya, gloria a Dios nispachu hatarinki. Aleluya, kamaykimanta aleluya, gloria a Dios. Aleluya, qanman kachun gloria taytallay nispayki qam qunquraykukunki. Taytay guarday aylluyta, wawaykunata, warmiyta, qusayta qallaykunki. Wakinkunaqa imata ruwachkanki, sayari imamanta waqachkanki. Amén, burlakusunki, pero hinallam qam aguantaspayki ñawpaqman rinayki. Ñawpaqman rinayki. Aleluya. Chaymi, gloria al Señor, Tayta Diosninchik munan. Gloria a Jesús. Aleluya. Tayta Diosta kasukunanchikta. Hinaspa wiñay kawsayman chayananchikpaq. Manam yanqallachu ñañaykuna. Alabay Tayta Diosta. Manam yanqallachu. Gloria kachun Tayta Diosman. Alabay Tayta Diosta. Alabay, alabay. Alabay ñañallay, turallay. Amén. Gloria, gloria, aleluya. Aleluya. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Haykam alabankichik ñañallay, turallay. Gloria, gloria. Aleluya. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Kichaykusunchik. Amén. Génesis 21, 24. Génesis. Gloria a Jesús. Aleluya. Kaypi kachkan huk ayllu. Génesis. Amén. Aleluya. Gracias Taytallay. Payman kachun gloria, alabanza. Gracias Taytay. Amén. Kaypi ña kachkanña matrimonio. Pim karqa primer matrimonio? Adán y Eva. Adán y Eva. Aleluya. Pero kaypiqa huchaparukuspanku paykuna. Imatataq tarirqaku paykuna huchaparukuspanku? Sasachakuyta. Manaña paykuna karqachu. Aleluya. Manañam paykuna karqachu. Amén chay sumaq, sumaq huerto del Edén nisqanpi. Aleluya. Chaymi kay aleluya, verso capítulo 3, amén, Génesis capítulo 3. Aleluya. Verso 10, kaypi 15 manta niykusun. Chaypim Tayta Dios wischurqaña. Chay huerto del Edenmanta huchanrayku wischurqaña. Manaña karqakuchu huerto del Edén. Chay hatun privilegiota paykuna chinkachirqaku. Pierderqaku chayta. Pero llumpay kuyakuyninwan Tayta Dios, aleluya, niykurqa. Amén. Imatam nirqa? Warmitawan qamtam chiqninachisqayki. Juiciopim kachkan culebra, demonio. Amén, warmiwan, Adanpiwan. Porque huchaparukuspam paykuna manchakuyta qallariykurqa. Adán, maypitaq kachkanki? Nirqa. Tayta Dios tapurqa, maypim kachkanki, Adán? Kaypim pakakuchkani. Imanasqataq pakakuchkanki? Huchaparukurqanki, aw? Qam ruwarqanki, mikurqanki chay sachata ama mikunki nisqaytachu. Kay warmi quwasqaykim ñuqata engañaruwan. Piña piñaraq contestakun. Eva, imataq ruwarqunki? Imata ruwarqunki, Eva? Kay saqri, kay culebram engañaruwan. Mana nirqachu arí engañarachikuni, mana pampachaykuway, mana nirqakuchu. Kutipakurqaku. Tayta Dios kuyapayaspa kimsanta reunionman churarqa. Rimapayarqa kimsanta. Hinaspanmi kaypi, aleluya, verso 14 nirqa, chay ruwasqaykimantam llapallan animalkunamanta ñakasqa kanki. Nata niykuqa Adanta nirqa, ñakasqam kanki. Qasqunpa purinki, kawsayniyki punchawkamam allpata mikunki, nirqa nata saqrita. Warmitataq nirqa, chiqnichisqaykim, aleluya, chiqninachisqataqmi mirayniykitawan miraynintapas. Mirayninmi umaykipi sarusunki, qamñataqmi talonninpi kachunki. Gloria al Señor. Pipa miraynin, warmipa miraynin. Pitam sarunqa, saqrata sarunqa. Miraynin. Chay karqa huk esperanza. Warmimanta nacinan karqa huk runa. Jesucristo sutiyuq runa. Saqra vencenanpaq. Amaña runakuna huchallanpi wañunanpaq. Ama ñakasqa tukuy tiempo kananpaq, ñañaykuna. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Chay promesa. Chaymi warmitapas nirqa, chay saqrita niykurqa, qam takasqam kanki, warmi mirayninmi takasunki. Warmitañataqmi nirqa, wiksayakuptiykim, wiksayakuptiykim nanayniykikunata mirachisaq. Chaynaw mirachisaq nanayniykunata. Llumpay nanaywanmi wachakunki. Poder en Jesús. Adantañataqmi nirqa, warmikita kasuspa, kasuspa, warmikita kasuspa ama mikunkichu. Nisqay sachata rurunta mikurusqaykimantam kay pacha ñakasqa kanqa. Gloria a Dios. Ñakariywan llamkaspam kawsanayki punchawkama mikunki. Ñakariywan llamkaspa. Chiqami chayna qarikuna llamkanku ñakariywan, fuerzawan, saykuspa, wañunan patakama. Gloria a Dios, aunque Tayta Dios quwanchik fuerzata, qamkunamanpas qusunkichik fuerzata Tayta Dios. Cristo vidaykichikpi kaptin, Cristo sunquykichikpi kaptin. Gloria al Señor, Redentorninchikrayku. Gloria a Jesús. Entonces paykuna ñakachkankuña. Pero imataq pasarurqa kay aylluta? Pero paykuna riqsirqa Tayta Diosta. Llapallan runakuna ñañaykuna sunqunpi, espiritunpi yachanku kawsaq Dios kasqanta. Religioso runakuna, paykuna ninku, chay santo patronniyuq kaqkuna, taytacha mamachakuna kaqniyuqkuna, ninku, ay ñuqaykuqa kay mamachaykutaqa churaniku, ima ninkum, representantellam nispa. Representantellam kay mamachay, kay taytachay. Ñuqaykuqa iñikunikum hatun Diospi. Paykuna sutinpim chayaniku payman. Pero saqram chayta engañaron. Mama rumipa ni allpapa ni kay imapas sutinpipas chayachwanchu. Pipa sutinpim chayasun hanaq pachaman. Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Ima sasachakuy kan vidaykipi. Tayta Dios rimapayasunki. Quizás qamta niykusunki, yanqataq warmiykita engañawaq, yanqataq qusaykita engañawaq, yanqataq llullakuwaq, yanqataq kay leyniykuna nisqanta qam burlakuwaq. Chayna kaspaqa ñakasqam purinki. Aleluya. Imatam ruwanayki? Kasukunayki. Manchakuyniyki kanan qampaq, manchakuyniyki kanan, respeto kanan Tayta Diospaq. Paykuna mana karqachu respeto. Iglesiapaqa kanan respeto, ñañaykuna, turaykuna. Haykam iglesia kankichik? Alabay Tayta Diosta. Aleluya. Kaypi ña paykuna kachkanña. Verso 25 nin, Adanmi huktawan warmin Evawan puñurqa. Imataq pasarurqa kaypi? Iskay wawayuq karqa Abel, Caín. Amén. Pero huknin karqa saqrapa wawan hina. Abelñataq karqa alli sunquyuq. Cainñataq karqa envidioso. Llamkaq runa, pero pay karqa allpapi llamkaq, Abelñataq animalniyuq karqa. Tayta Dios yacharqa ofrendamanta. Yachachirqa mamanpas taytanpas. Paykuna yacharqa ofrenda quy kuyakuywan Tayta Dios apana kasqanta. Paykuna yacharqaku. Abel kuyakuywan aparqa ofrendanta Tayta Diosman. Aleluya. Kusikuywan aparqa ofrendanta. Pero Abelñataq ima tarpusqanta imatapas hapiykuspa, quizás papapas karqa uruyuq, ismusqa imayna apaykusqa cumplisqa hina. Pero Abelqa ima nirqam? Kay sumaq ovejaykunamanta, corderoykunamanta sumaq chuya kaqta, limpio kaqta apasaq Tayta Diospaq. Ofreceykurqa sumaq corderota, sumaq ovejata Tayta Diospaq. Tayta Diosñataq chaskirqa chay ofrendata. Tayta Dios chaskinmi ofrendanchikta, ñañaykuna. Tayta Dios yachanmi ima sunquyuq purisqanchikta. Pero Cainta riqsirqa. Chaymi imaynaya chaypi quizás Tayta Dios nirqa kusikunim Adanpa ofrendanwan. Hinaspay piñakurqa. Amén. Caín piñakurqa. Tayta Dios nirqa imanasqam piñakunki. Sichu qam allinta ruwawaq, ñuqa qamtapas alabaykiman. Imanasqam piñakunki wayqiykiwan. Chay hakuchik pukllamusun, hakuchik purimusun, nispa aparqa. Caín piensarqa mana Tayta Dios qawasqanta. Karu ofrendamanta karu chakraman aparuspa chaypi sipirurqa. Sipirurqa envidioso kaspan. Chaymi Cainpa razan kan. Cainpa razan kay pachapi kan. Llapa, llapa, amén, todo lleno de ira, de amargura. Llapa piña piña runakuna. Cainpa razan. Abelpa razan kanñataqmi. Llampu sunqukuna, alli runakuna. Amén. Chaymantataqmi ki hamurapas, aleluya, Abraham lluqsirqa ayllunwan. Tayta Diosta kuyaspa, Tayta Diosta respetaspa. Chaymi qam aylluykiwan purinayki Tayta Diosta respetaspa, Tayta Diosta kuyapayaspa. Manam chiqninachu Tayta Diosninchikta. Imaynam chiqnichwan Tayta Dios unanchawaqninchikta manam chiqnichwanchu. Payraykum kawsakunchik. Payraykum kay qillqata uyarispapas allin kawsayman yaykunchik. Hucha huchasapa kaspapas yachanchikmi imayna Tayta Dios. Aleluya rimapayawanchik. Clarota rimapayawanchik. Cuidakunanchikpaq, ama saqra kasunanchikpaq, ama millay aychapi purinanchikpaq, sino espiritupi kawsakunanchikpaq. Gloria a Jesús. Wiksaykimanta yayku lluqsirunmanmi alli wawa o mana alli wawa. Wawanchikkuna manam iguallachu llapallan. Amén. Wakinkunam alli wawan, wakinkunañataq millay malcriadokuna, chiqnikuqkuna pelean. Amén. Takanakunku kikinku, chiqninakunku, mamantapas chiqnin, taytantapas chiqnin. Aleluya. Pero Tayta Dios, Tayta Diospa llaqtan ukupiqa wawanchikkuna kuyanakunku. Wawanchikkuna kuyawanchik. Hay respeto, ñañallaykuna. Chaymi importante wasinchikpi Cristo kawsanan. Wasinchikpi huñunakuy kanan. Huñunakuy. Tiempo kanmi llamkanapaq, mikunapaq, imapaqpas tiempo kanmi. Chaymi huk tiempota churananchik wasinchikpi wawanchikkunawan. Wakinkuna mana rimanakunchu. Qhariwan warmi upay upa kawsanku. Haykataq chayna kankichik? Ni tutapas parlankuchu. Esposanta ni rimapayanchu. Qichwakuna. Upay upa. Puñuykunku. Ah, kaypi kachkas. Hukninpas hatari. Manam chaynachu kawsana. Matrimonioqa rimanakunan. Rimanakunan. Si qam chayna kachkanki upay upa mana kanchu conversación, mana kanchu rimanakuy, saqra ukuykipi kachkan, hay atadura. Eso allinchu chay. Chaymi wawaykipas mana rimapayasunkichu. No hay confianza. Qamkunapas kanchu confianza ni ni kanchu autoridad. Mama wawayki nisunki, mamay, allinchu kanman rirusaq kaylawman waklawman. Papaykita niy. Papay, kaynasaq, mamaykita niy. Imanasqataq kuska mana parlankichikchu, rinmanchu icha manachu nispa. Ima chay riy, niy, niy. Imapaqtaq matrimonioqa? Matrimonioqa huk sunqu ninchus, huk huk aychalla. Entonces, ima ruwanaykichik? Parlan haykataq parlankichik esposaykichikwan? Ama llullakuspa. Qamkuna haykam parlankichik esposa ama llullakuspa esposoywan, esposoykichikwan. Wakinkuna mana makinta uqarinchu. Qanmi, qanmi sichuma chay qusayki mana rimapayasunkichu, asuykuspayki niy, Yaw, ñawiywan qawamuway, ñawiyta qawamuway. Qawamuway ñawiyta. Imanasqataq mana rimapayawankichu, yaw? Ninayki, imataq sunquykipi? Imanasqataq chayna kanki? Willaway, kuyawankichu manachu? Nispayki niy. Qampas niy, warmi, kunanmantam parlasun. Rimanakusun wawanchikmanta, vidanchikmanta, Tayta Diosmanta, imayna maskasun, imayna huñunakusun wasinchikpi. Huñunakunanchik wasinchikpi. Gloria a Jesús. Wakinkunam peleanku wasinpi. Takanakunku, piña piña purinku, kuska purichkanku. Pero aparentemente, yaw, imaynataq qusaykiwan? Allinmi, pero mana allinchu. Imaynataq warmiykiwan? Allinmi, pero mana allinchu. Tayta Dios mana agradakunchu chay matrimoniowan. Wawaykichik qamkunaman, qamkunawan kankichik responsable. Wawaycha, mira kay huchanmanta qaway Caín lluqsiramun. Adán y Eva huchaparukurqa Tayta Diospa contranpi lluqsiramun Caín. Sichu qam huchapi kanki, hamunqa huk, huk wawayki, malcriado, malcriada. Kasusunkichu pasakunqa, lisurakunata nisunki, chaytachu munanki? Huchaykimanta wanakuy. Hinaspayki niy, Papallay, ñuqam culpayuq kani. Ñuqam taytay mana kasuykichu palabraykita. Qillqaykita mana kasukunichu. Chayraykum wawaykunapas chiqnisunki. Wawaykunapas munanchu wasiykiman riyta. Wanakuy huchaykimanta. Sayariykuy. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Qamman kachun gloria, Taytallay. Sichu qamta Tayta yurimapayaykusunki altarman nis, rispayki niy, papá yanapaway. Kasukusaq uyarisqayta niy, kasukusaq. Rimapayasaqku, rimapayanakusaqku niy, warmiywan, qusaywan, wawaykuwan. Taytay, manam munanichu wawaykuna chinkananta. Taytay, qanmi quykuwarqanki kay qarita, kay warmita ñuqapaq hinata. Aleluya, yanapawayku, qam yachanki imayna kawsasqaykuta. Imayna kay warmiy ñakarichisqayta qam yachanki. Imayna taytay kay qusay mana allinta, aleluya, ñakarichisqayta yachanki. Yanapaykuwayku niy. Allinmi kawsayta munaniku wawaykunarayku, willkaykunarayku, taytay. Espíritu de oración hamuy vidayman. Espíritu de oración, aleluya. Haway kay ayllukunata, quechua rimaqkunata. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria, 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 aleluya. Pampachaykuway niy. Yanapaykuway. Qanwanmi allin kawsayta munani. Qanwanmi taytay. Nisqaykiman hinam allin kawsayta munallani. Y requema arriba vayasaya. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria, gloria, gloria. Oh, maravilloso tu nombre. Y rakama arriba yasaya. Taytay wischuy llapa supay llapa mana allinta. Haway kay quechua rimaqkuna taytay ayllunta. imayna qusan kasqanta, imayna warmin kasqanta, imayna wawankuna kasqanta. Salvay kay ayllunta, mañakuyta yachachunku wasinpi. Taytallay, qusanwan wawanwan manam mañakunkuchu, chaymi ñakasqa purichkanku kay matrimoniokuna. Taytallay, yanapaway. Mañakuy, mañakuy, Tayta Dios kaypi kachkan. Mañakuy, Señor Jesucristo. Aleluya, llakipayaykuwayku. Dios Taytallay, llakipayaykuwayku. Señor Jesucristopa sutinpim Taytay mañakuykiku. Kay qillqaykita uyarispapas manam kasukunichu. Kasukuyta munani kunanmanta. Ni wawaykunatapa yachachinichu, apoyanichu aylluyta mana. Ni kikillaypas consagrakunichu allinta. Yanapaykuway, salvaykuway ni. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Oh, requema, riwa, vaya, saya. Mañakuy, mañakuy. Cristo hamuy sunquyman. Jesús kaypim kachkan. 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 Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Llapallanchik yupaychasun, llapallanchik servikusun, llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta, kawsaq Dios. Llapallanchik yupaychasun, llapallanchik adorasun, llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Jesús kaypim kachkan. Adoray, adoray Tayta Diosta. Jesús kaypim kachkan. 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 Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. yupaychay. Papallay yachachiway. Fuerzata quway niy. Poderta atiyta quway. Aylluy huk sumaq ayllu kananpaq. Huñunakunaykupaq. Ama huñunakusaqkuchu mikuyllapaqchu. Rimanakunaykupaq. Irekema ribayasaya. Wischuyllapa supayllapa mana allinta. Wischuy wasiykimanta. Fuera Satanás niy. Hamuy Cristo sunquyman. Wawaypa sunqunman. Mañakuy wawaykipaq. Mañakuy warmiykipaq. Willkaykipaq mañakuy. Imayna willkayki kachkan. Imayna wawayki purin. Tragullapi, pierdikuyllapi, chinkayllapi. Qam yachankichu imayna wawayki waqasqanta, imayna saqra llakichisqanta, imayna mana allin ñakarichisqanta mana yachankichu. Oh, aleluya. Gracias, Tayta. Gracias, papallay. Yanapaway niy. Yanapaway, papay. Yanapaway, mañakusaqmi. Wawaykunarayku consagrakusaq. Kay qillqaykita uyarisqayman hinam purisaq, Taytay, makiykipi. Makiykipi churakuni niy. Makiykipi churakuni wawayrayku. Tayta mamayrayku niy. Aleluya. Mañakusaq irakama arriba vayasay. Taytallay llakipayaykuway. Yanapaykuway. Chaypi rimapayay Tayta Diosta. Chaypi rimapayay. Imanasqataq mana Tayta Dios uyarisunkichu? Imanasqam chayna kawsachkanki ñakasqa hina? Manayá Tayta Diosta kasukuchkankichu qillqanta. Kasukusaqmi niy. Kasukusaqmi papay, Diosllay. Kasukusaqmi. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Aleluya. Gracias, Señor. Amén y amén. Gracias, nispaykichik sitiochaykiman. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Aleluya. Gracias, Señor. Amén. Hinallam llaqtamasinchikkuna. Aleluya. Ñuqanchikwan saludamuwachkanchik. Amén. Aleluya. Kachkantaqmi kay redes sociales ukumanta mañakunanchikpaq, pero llapallan, aleluya, saludo apachimuwaqchikman, apachimuwaqchikman. Amén. Ñuqanchik mañakusun paykunapaqpas. Amén. Aleluya. Fuente Rosemary, Tayta Dios saminchasunki. Angélica Arteaga, María Paula, Tayta Dios saminchasunki. Maribel Tiquillacuri, haykam kusikunkichik. Amén. Ñañallay Maribel kuyaykikum. Amén. Iglesianchik 28 de julio. George Velarde, Tayta Dios saminchasunki. Andrea Choque, Rudy Sal Malvaceda, Juan Castro, Tayta Dios saminchasunkichik. Carmen Polo Ascoy, Moisés Mamani, Beatriz Hilde, Emilio Lapa, Kiki Maldonado. Chaykunam, ñañaykuna, paykunam saludamuwanchik. Amén. Aleluya. Amén. Makichaykita uqarikuychik. Taytay qayakamun, willakamun kay wawayki, kay Facebook nisqan ukumanta, taytay. Aleluya. Leo, mañakamun mamanpaq. Kay wawan kuyan mamanta. Imallinmi wawakuna maman kuyaqkuna. Unquptinpas llakinku, unquptinpas paykuna nanachikunku. Taytallay yanapaykuy mamanta. Ñuqaykum llapayku mañakuniku paypaq. Wischuy chay unquyta, papallay, wischuy chay unquyta. Uqariy Leopa mamanta, taytay. María Linapas taytay esposonwan, esposanwan. Aleluya, María Lina esposonwan viajeman riyta munachkanku, yanapaykuy papay. Provee ima faltasqantapas. Chay llapallan tayta ñuqaykuwan kaqkunata, rimachiy quechuapi llaqtakunata, papallay. Quechuapi rimachunku quechuakunata, llapallan uyarichunku kay qillqaykita, salvakuchunku, qespikuchunku llapan, hanaq pachaman chayananpaq, allinta taytay uywanakuchunku matrimoniokuna, allinta Allinta uyanakuchunku wawankuwanpas. Taytay, qampa makiykiman churani llapallan matrimoniota. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Salvay matrimoniokunata. Chaymanta uqariy obrerokunatapas. Qanman kachun gloria, alabanza. Gracias, papallay. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén, amén. Aleluya. Chay llapanchik makichaykichikta uqarikuychik. Despedikusunchik llapanmanta. Amén. Tayta Dios saminchachun. Gloria kachun Diosninchik. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.